Nyob zoo rau ib tsoom zoo niam zoo txiv, tsoom phooj tsoom ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Lis Ceeb Ntsa Channel. Zoo siab tos txais txhua leej txhua tus tuaj mloog zaj keeb kwm uas kuv yuav los nyeem tom ntej no. Yog ib txoj keeb kwm zoo heev rau peb Hmoob, tsim nyog peb yuav tau los mloog, khaws qee yam zoo rau peb. Txoj keeb kwm no yog ib txoj keeb kwm piav txog thaum ub ntuj tsis teb rau, dej nyab ntiaj teb, yog vim li cas dej ho nyab lub ntiaj teb no, rau peb sawv daws mloog. Txoj keeb kwm no, lub npe ntawm txoj keeb kwm no hu ua Kev cai teeb tim ntuj tsim teb xeeb, keeb kwm noob neej ntawm yus haiv neeg. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam zoo txiv, tsoom phooj ywg zoo txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus. Txoj keeb kwm no yog ib txoj ntev heev, peb yuav tau mloog thaum pib txog thaum xaus thiaj li paub txog hais tias txoj keeb kwm no yog zoo li cas. Kuv Lis Ceeb Ntsa Channel ua tsaug rau cov tau sau txoj keeb kwm no. Kuv tsis paub hais tias nej yog leej twg, vim txoj keeb kwm no kuv tau muab los hauv ib lub vaj sab los lawm ntev heev. Kuv kuj keev tsis tau lawm thiab hais tias yog nyob rau lub vaj sab twg. Yog li no hnub no kuv thiaj li tau muab coj los nyeem rau peb sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab tias yog nej hnov lawm, nej yuav tsis xav li cas rau kuv Lis Ceeb Ntsa Channel. Es ua tsaug rau nej. Nej tseem yog ib co khaws tau peb Hmoob tej keeb kwm zoo kawg nkaus. Es ua tsaug rau nej ib zaug ntxiv thiab. Kev cai teeb tim ntuj tsim teb xeeb, keeb kwm noob neej ntawm yus haiv neeg. Thaum ub raws li ntawv txheej zej tau teeb tseg, nyob rau kev cai teeb tim tshooj 1 txog keeb kwm noob neej haiv neeg hais tseg tias, thaum ub tag nrho puas tsav yam nyob hauv qab ntuj no, yog Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj ua tus kav thiab ua tus tsim tawm los mus tib si. Thaum Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj tsim tau cov hnub qub, lub hnub thiab lub hli, tiav los mus tau 3000 xyoo, nws thiaj mam muab lub hnub qub tsib xyeem cua los mus yees khov ua lub ntiaj teb. Thaum Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj tsim tau lub ntiaj teb no lawm, luag thiaj xav tsim kom muaj noob neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Li no Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj thiaj li tu tau nws 12 txoj plaub hau los mus khi ua peb ntu, thiab tshuab hwj huaj peb pas rau thiaj ciaj sia. Luag thiaj ti 12 ncig rov sab laug, thiab sam 12 yam hwj huaj, tig 12 ncig rov sab xis, luag thiaj sam 12 yam txuj ci rau. Luag thiaj tso Looj Phaj los khav, nws thiaj dhia peb nrig nphau Looj Phaj tawg ntsoog ntxaws lawm 12 txheej. Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj luag thiaj muab tis npe hu ua Nraug Oo Zeej. Zaum no Nraug Oo Zeej thiaj nrog Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj nyob thiab pab ua lub luag hauj lwm raws li Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj txib ua txhua yam. Nyob los mus tau 95 lub xyoo tom qab no, Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj xam pom tias Nraug Oo Zeej mloog lus heev, yuav tau Nraug Oo Zeej los mus tsim noob neej rau ntiaj teb, raws li nws lub siab xav tau cia. Muaj ib hnub nrog Oo Zeej tsaug zog lawm, Tuam Laj Keeb Yis Txoov Ntuj thiaj rho nrog Oo Zeej ib nplooj siab los mus tsim ib tug poj niam muaj yeeb yam zoo nkaus li nrog Oo Zeej thiab. Zaum no nrog Oo Zeej tsim los mus, ua cas pom tus zoo nkaus li nws thiab, ces nws poob siab nthav tias yog leej twg thiab yog sim zeej dab tsi. Nws khiav ntsuj mus cuag Tuam Laj Keeb Yis Txoov Ntuj hais tias, yog dab tsi thiab yog leej twg? Tuam Laj Keeb Yis Txoov Ntuj hais tias, yog koj xav paub mas koj sim soj ntsuam xyuas koj lub cev saib koj lub cev nyob puas txhij. Nrog Oo Zeej soj ntsuam xyuas nws lub cev, na has ua ciav tsis pom nws ib nplooj siab lawm tiag. Nrog Oo Zeej tsis zoo siab, nws tib plhaws mus khawm nkaus kom muab rov qab, tab sis zaum no nqaij twb xeeb nqaij, txha twb xeeb txha lawm, muab tsis tau rov qab lawm. Tuam Laj Keeb Yis Txoov Ntuj qhia hais tias, twb yog kuv muab tsim los mus ua koj txij koj nkawm xwb, koj nplooj siab muab tsis tau rov qab lawm. Yuav kom koj tau koj nplooj siab rov qab, ces kawg nkaus tias koj puag nws xwb. Nrog Oo Zeej muab nws los puag nkaus rau hauv lub xub ntiag, ua cas nws txawm cia li zoo siab lawm thiab tiag. Li no, niaj hnub nim no cov txiv neej yog leej twg muaj lub chaw chim chim, siab npaum twg los puam chawj, yog muaj ib tug poj niam los ua tib zoo ntxias nyob rau hauv nws lub xub ntiag lawm, mas nws yeej zoo siab xwb xwb li, vim nws nplooj siab rov sib cuag lawm. Nim no nkawd ob leeg nyob ua ke, muaj kev sib hlub sib fim lawm. Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj muab tus poj niam no tis npe hu ua Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb. Nkawd nrog Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj nyob tau 5790 xyoo rau qaum ntuj. Nim no txog lub caij lub nyoog uas Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj pom tias nyob rau ntiaj teb noob qoob los tsim tau txhij, noob xyoob noob ntoo, noob tsiaj noob txhu los tsim tau txhua, tso noob neej los nyob los yuav tsis tuag tshaib tuag nqhis. Ces Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj thiaj hu nrog Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los nug hais tias, neb nrog kuv nyob txog tav no, neb puas kam thiab neb puas xav kom neb tau ua leej tib neeg? Puas xav kom tau noj qab hnav sov? Nkawd teb tias, txiv huab tais ntuj, tej no wb tsis paub txog, wb tsis pom qab yuav teb li cas. Thaum ub, nab yog Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj tus qhev zov rooj vag hnov thiab. Nab yog ib tug muaj txuj ci thiab laj lim zoo. Nab hais rau nkawd hais tias, yog txiv huab tais nug neb ntxiv no neb teb txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, wb xav kom tsheej ua tau leej tib neeg, thiab wb xav kom tau noj tsau hnav sov noj qab hnav zoo xwb. Vim qhov kuv pom tias yog neb teb txiv huab tais li ntawd, mas txiv huab tais ntuj yuav tso tag puas tsav yam rau neb kav thiab neb yuav tau ua tswv ntuj. Li no hnub tom qab txiv huab tais ntuj luag kuj tau nug nkawd li qub thiab tiag. Nkawd teb raws li nab tau qhia nkawd rau txiv huab tais ntuj. Txiv huab tais ntuj thiaj hais rau nkawd tias, yog li no, kuv tsim tau lub ntiaj teb lawm. Zaum no lub ntiaj teb qoos tag lawm, yam twg los kuv tsim tau muaj txhij muaj txhua tib si. Kuv Kuv yuav xa neb mus tsim noob neej noob tsav ua tswv kav lub ntiaj teb. Tab sis txoj kev tsheej xeeb ua leej tib neeg nyob rau ntiaj teb, xav kom noj qab hnav sov mas yuav tau sawv ntxov, xav kom noj qab noj tsau hnav zoo, yuav tau khwv puag niaj mus puag xyoo. Tsheej xeeb ua leej tib neeg nyob rau ntiaj teb, hais lus kom yog lus txuj lus ci. Xeeb ua leej tib neeg nyob mas thiaj txawj lus txawj plhis. Leej twg hais lus yog lus dev lus npua, lus ncauj lus ncua, mas yuav txawj mob txawj tuag. Ces Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd tsis kam los nyob rau ntiaj teb, nkawd hais tias, tej lus uas wb tau hais rau koj txiv huab tais no mas yog wb tsis paub. Yog nab qhia rau wb xwb, ces wb teb rau koj raws li nab hais. Yog li no mas wb tsis kam mus nyob rau ntiaj teb. Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj hais tias, neb twb hais li ntawd lawm ces yuav tso neb mus nyob lawm ntiaj teb xwb, vim lub ntiaj teb yeej yog kuv tsim los rau neb mus nyob tsim noob neej noob tsav, mus ua tswv kav lub ntiaj teb. Tab sis kuv twb muab laj lim ntau rau neb, ua cas neb tseem yuav mloog nab lus thiab? Li no neb mus tsim noob neej noob tsav lawm ntiaj teb, thaum twg neb yuav yug tub yug kiv mas yuav mob mob plab kom txaus nkaus, vim neb tsis yuav neb zaj hwj huaj uas nyob rau nruab plab nruab thwv. Li no niaj hnub niam no cov poj niam leej twg yuav yug me nyuam thiaj mob mob plab txaus nkaus, vim qhov yus txhaum cai rau lub ntuj, huab tais ntuj luag thiaj tau thau yus hwj huam yug me nyuam lawm. Txij li hnub ntawd Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd ncaim ntawm Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj lub ntuj kaj teb huv los mus kav lub ntiaj teb uas niaj hnub niam no. Txij li hnub nkawd ncaim los mus tsis ntev, Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj xam pom tias nab ua lub luag hauj lwm tsis raws cai thiab muaj kev txhaum txim rau qib kev cai ntuj, ces txiv huab tais ntuj thiaj kom nab lawv qab los mus ua nkawd qhev, zov nkawd rooj vag nyob rau ntiaj teb. Li no, niaj hnub no nyob rau ntiaj teb luag tej tsev Txoov Yim Leej Dab thiab tej tsev teev ntuj, luag thiaj tseem ua tus duab zaj duab nab ntawd los zov qhov rooj los yog zov rooj vag, vim nab lub keeb yeej yog zov rooj vag. Zaum no nab los ntiaj teb, Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd pom nab lawv qab los txog, vim nab dag nkawd, nkawd thiaj li ncaim nkawd txiv huab tais ntuj lub ntuj kaj los lawm. Nkawd xav tias nab haj tseem yuav los dag nkawd ntxiv. Nkawd tsawv nkaus ib leeg ib rab qw yuav muab nab ntaus kom nab tuag. Nab thov thov hais tias, thov neb txhob ntaus kuv, kuv tuaj yeem los lees lub txim txhaum ntawm lub ntuj. Kuv tuaj yeem los ua neb tub txib tub khaiv, zov neb rooj vag rooj loog. Ces zaum no leej tib neeg nyob rau ntiaj teb no, yog leej twg ua paj hwj chim pom nab, luag txhais tias yog yuav xeeb tub ki thiab yuav tau tub los khaiv, los pab tes pab taw. Tas li no Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd tseem tsawm tseg rau nab hais tias, hais rau lub ntiaj teb pab hnov thiab ua pov thawj tseg. Nab yog ib tug siab phem, yog nws los nyob rau ntiaj teb no, txij hnub no mus, nab mus kev nab yuav tsum xuas nws lub qab plab thiab mus hauv av tag li, kom nab lub cev yuav tsum mus qhov twg mas yuav tsum nkaug tod nkaug tod thiaj mus tau. Yog yuav mus ncaj qha mas kom mus tsis txhob tau. Kom ntiaj teb tib neeg pom tias nab yog ib tug siab nkhaus, yog thawj tug uas xub ua muaj kev txhaum rau lub ntiaj teb, neeg thiab lub ntuj. Hais kom ntiaj teb tib neeg zeej xeeb leej xeeb ntxwv, tus hlob tus yau pom los ntaus nab kom tuag tag, yuav tsum tsoo nab lub taub hau kom hlwb tawg tawm ziab, kom nab tsis txhob nco tsob caub, txhob huam vam puv qab ntuj. Li no niaj hnub no leej tib neeg leej twg pom nab mas thiaj nrhiav nplawm zoj zeeg ntaus kom nab tuag xwb, vim muaj lo lus tsawm tseg lawm. Zaum no Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los nyob rau ntiaj teb. Lub ntiaj teb mas me nroj me tsuag, me xyoob me ntoo tuaj los nkhaus vwb vos, xwm kub tshis kub yaj, ntshe li kais xwm hniav ntaj hniav riam, hmab cab pem ntuj poob pem teb, cab pem teb poob pem ntuj. Yuav tshoj ib ruam los tshoj tsis tau, yuav tshais ib hneev los tshais tsis nyog. Toj roob zeb hlav tuaj kub rhwb rhib, yuav hlav mus kom chob lawm ntuj ntsuab. Toj roob tsuas hlav tuaj kub rhwb rhib, yuav hlav mus kom txog tim ntuj kawg. Nkauj hnub tuaj ziab los ziab tsis tau, nraug hli tuaj ziab los ziab tsis txog. Ntuj tsaus ntuj sis nciab, teb tsaus teb sis nti. Niam dab niam tsov nqov qawv quas tej qab roob qab hav, ua rau lub ntiaj teb caij tsis muaj caij nyoog tsis muaj nyoog. Nraug Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd ua tsis tau noj tsis tau haus. Nkawd los nyob tau xya niaj puv xya xyoo, nkawd tsim noob neej los tsis tau, tsim noob qoob noob tsav los tsis muaj. Ntiaj teb nyob yog niaj dab niaj tsov, niaj nroj niaj tsuag, tus ntxoov ntxoo roos. Tsheb noob qoob los tsis tuaj, tsheb noob loo los tsis tau. Ces nkawd nce rov mus nyob lawm ntuj kaj teb huv, mus cuag nkawd txiv huab tais ntuj. Nkawd mus txog, nkawd piav qhia xwm txheej lub ntiaj teb raws li nkawd tau pom rau nkawd txiv huab tais ntuj. Nkawd hais tias, ntiaj teb zoo li no xwb, nyob tsis tau, kav tsis nyog, wb yuav tsis rov qab mus lawm. Nkawd txiv huab tais ntuj hais rau nkawd tias, neb txhob poob siab, lub ntiaj teb no yeej yog kuv npaj los ua neb teej neb tug, pub rau neb tswj neb kav. Txij hnub no mus neb rov mus lawm ntiaj teb, rov mus tsim vaj nyob tsim tsev pw, mus tseb noob qoob, mus tsim noob tsav kom puv ntiaj teb. Txij hnub no mus kuv yuav muab kuv tus ntiv tes theej sob tso los mus som thaj ua yawm xob nyob rau ntawm rooj ntug, nrog neb kav tag nrho tej yam tsiaj thiab tej yam muaj hwj huam, nyob nrog neb kav lub caij lub niaj lub xyoo, kom tshav ntuj los nag muaj caij muaj nyoog. Kuv yuav muab txoj siv sab txuj som thaj ua yawm siv thaj muaj hwj dej hwj av, hwj lub ntiaj teb kom tsis pob tsis tawg. Li no Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd thiaj txiav txim siab rov qab los mus nyob lawm ntiaj teb. Yawm Xob thiab Yawm Zaj nkawd nrog Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los mus hwj xwm lub ntiaj teb, xws li huab tais ntuj hais. Lawv ua ke los txog ntawm rooj ntug, lawv xyuas lub ntiaj teb na has, ua cas Xyoob ntoo tuaj kub tuaj po, ntse zuag plhwb plias, xwm hniav ntaj hniav riam ntag. Hmab cab pem ntuj poob pem teb, pem teb poob pem ntuj ntag. Niam dab niam tsov nyias niam sawv muaj nyias hwj chim, nqov nyooj li qaws ntag. Toj zeb toj tsua, nyias niam hlav nyias qog qees tuaj kub rhwb rhib ntag. Lub ntiaj teb nyob ntaj yuj yees tsis tiaj tsis tus ntag. Yawm Xob tib laig hwj huaj thiab nthe tib rhe ua ntiaj teb deeg daws, ces kub xyoob kub ntoo poob tag, pos voj pos ntsuag lov tag, niam dab niam tsov ruam tag, toj zeb toj tsua ceeb ruam tag, ho Yawm Zaj thiaj li ntaug li leev los mus hwj kiag lub ntiaj teb nyob tus ntwb. Cuaj plhaw qaum teb, cuaj plhaw qab teb, lub ntiaj teb muaj kwj deg kwj ha tag, dej nyob dej av nyob av tag. Ces Nraug Oov Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd thiaj lawv qab los mus nyob rau ntiaj teb. Thaum nkawd los ntawd, Nraug Oov Zeej nqa tau peb raj noob yeeb, peb raj noob tshuaj, peb raj hwj chim, peb raj hwj huaj los mus tseb rau ntiaj teb. Ho Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nqa tau peb raj noob maj, peb raj noob xov, peb raj noob qoob, peb raj noob tsa los mus tseb rau ntiaj teb. Vim keeb kwm los mus li no, mas niaj hnub no peb leej tib neeg nyob rau ntiaj teb, thaum ua fab yeeb tshuaj thiab hwj huaj hwj chim, mas txiv neej thiaj ua cov tuav thiab cov tswj feem ntau. Ho hu ua fab ua maj ua nto, ua noj ua haus, thiab fab yug tub yug kiv, mas poj niam thiaj ua cov tswj. Txij li thaum lub ntiaj teb ruaj qoos lawm, Yawm Xob cog lus rau Yawm Zaj hais tias, koj mus nyob rau ntiaj teb, yog thaum twg lub ntiaj teb qhuav qhuav lawm, mas koj ceeb toom tuaj rau kuv paub, kuv yuav qhib rooj ntug kom nag los rau ntiaj teb. Ho thaum twg dej nag los txaus lawm no, los koj ceeb toom tuaj rau kuv paub, kuv yuav kaw rooj ntug kom tsis los nag ntxiv lawm. Li no niaj hnub niam no, thaum twg ntiaj teb qhuav qhuav ho txog lub caij ua teb, tej laus luag hais tias xob dab zaj roo nroo ntawd, mas yog Yawm Xob thiab Yawm Zaj nkawd sib cog lus thiab sib ceeb toom. Thaum ntawd xob nroo ib zaj ib zaj puag saum ntuj tuaj, mas yog Yawm Xob qhib rooj ntug yuav tso nag los rau ntiaj teb. Nws ceeb toom rau ntiaj teb tias nag yuav los, kom ntiaj teb tseb noob qoob noob tsav. Ho yog thaum twg los los nag txaus lawm, yus pom zaj sawv puag tim qab ntug nto ntuj plaws, yog Yawm Zaj ceeb toom rau Yawm Xob tias tij nag los txaus lawm, ntiaj teb ntim tsis tag lawm, kom Yawm Xob kaw rooj ntug kom txhob los nag ntxiv lawm. Nraug Oov Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los nyob ntiaj teb tau 9 xyoo. Nkawd tsim noob neej los tsis muaj, tsim noob tsav los tsis tau. Ces nkawd thiaj los nyob nyob muaj ib hnub nkawd mus ua hauj lwm ncig ntuj ncig teb, nkawd mus ntsib Yawm Saub txoov ntuj. Nkawd hais rau Yawm Saub tias, Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm, yog ua li cas wb tseb noob qoob los tsis tuaj cag, tseb noob tsa los tsis tuaj kaus? Ua cas wb tsim noob neej los tsis muaj, tsim noob tsav los tsis tau? Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm hais tias, Yog neb yuav kom kuv qhia rau neb no, mas neb mus tsim kom tau ib hwm zeb los pub rau kuv zom tsis txhuv tsim taum pub kuv me tub me nyuam tso. Kuv mam li qhia neb, vim kuv tsis muaj mis pub tub pub kiv. Ces Nraug Auv Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd thiaj los tsim tau ib hwm zeb los pub rau Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm. Nkawd zom tau peb tag peb taws tsis txhuv tsis kws tseg rau Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm tau pub nws cov me tub me nyuam. Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm thiaj hais qhia rau nkawd hais tias, neb rov mus txog vaj, neb mus tsim noob neej rov lawm ntiaj teb, nyob sib ntws puv tag li txooj zeb, neb thiaj li tsim tau noob neej mus puv tag ntiaj teb. Neb rov mus txog tsev, neb mus tsim noob tsav rov ntiaj teb, nyob sib khwb puv puab tas li txooj zeb sib dhos, neb thiaj yuav tsim tau noob neej muaj nyob puv zej, tau noob tsav nyob puv zos. Neb pub tsig txhuv rau kuv, tau pub kuv ib tug. Neb peb tig thaum twg neb yug tau tub puv peb niaj peb tag kis, neb mam li tuaj tos kuv mus nrog neb hu plig. Neb pub tsig kws rau kuv tau pub kuv ib tug niaj peb siab. Thaum twg neb mus tsim noob neej yug tau nyuam puv niaj mus puv peb hnub, kuv mam li tuaj pab neb hu rov thiab. Nraug Auv Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd rov los txog vaj txog tsev, nkawd los tsim noob neej noob tsav raws li Txoov Saub Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm qhia. Tau tsis ntev Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb thiaj muaj tub muaj nyuam tuaj rau nruab plab nruab cev. Hnub tsis leej tib neeg txoj sia thiab luj hwj huam hnub nyoog tseem xeeb zeej nyob rau nruab thiab, thiab nyob rau saum yaj ceeb no mas luag feeb tseg hais tias xeeb yog rau hauv nruab thiab ib hlis, mas kav saum yaj ceeb no 10 xyoo. Thaum ub luag xeeb me nyuam nyob rau nruab thiab mas luag xeeb puv 12 hlis, luag thiaj mam li yug los, luag thiaj li nyob puv 120 xyoo tiag tiag. Ho niaj hnub niam no peb leej tib neeg xeeb tub nyob rau nruab thiab, txawm xeeb nyob cuaj lub hlis ces yug lawm, mas txhaa nkig li. Tus yuav los nyob pes tsawg xyoo los kuj xij, tsis nyob txog 120 xyoo li tej laus thaud lawm. Nraug Auv Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd muaj thawj tug me nyuam, mas hnub nyoog muaj 12 hlis rau hauv plab thiaj mam yug. Nkawd yug tau thawj tug yog tus tub. Tau puv peb tag kis nkawd thiaj mus thov tau Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm tuaj nrog hu plig thiab muab tis npe hu ua Tuam Looj Keeb Xeeb Zeej. Txoov Saub Tuam Laj Kab Cib Hooj Xwm nws yog qaib thawj tug huab tais, thiab yog ntiaj teb thawj tug huab tais saub. Nws yog Txoov Saub saum yaj thiab nruab yeeb, neej dab los nws paub sib txuas lus tag nrho. Ho saum ntuj thiab ntiaj teb no nws paub txuas siav txuas pa tib si. Nws paub tag nrho ib puas tsav yam xwm txheej nyob rau ntiaj teb. Li no niaj hnub niam no qaib haj tseem paub ntuj sia thiab tseem nrog neej dab sib txuas lus tau, thiab tseem paub tag nrho ib puas tsav yam xwm txheej nyob rau ntiaj teb uas yuav muaj raug rau leej tib neeg. Yog vim li no peb Hmoob thiaj tseem xam tau tias qaib yog ib tug thawj txoov saub paub tag ib puas tsav yam. Peb Hmoob yuav ua hauj lwm dab tsi los yog tej yam yuav ntshai tsam muaj xwm txheej, mas peb Hmoob thiaj tseem muab tus qaib coj los ncwm tua saib taws. Vim keeb kwm mus yog li no. Yav thaum ub yog huab tais qaib tuaj hu tib neeg thawj tug me nyuam plig. Tag ntawd los tom qab no los yog tau me tub me ntxhais puv peb tag kis, luag tsuas muab qaib ib nkawm qua laws coj los hu plig tag, ces luag tsuas muab coj los khwb rau ntawm qhov chaw uas yug tus me nyuam ntawd. Puv peb tag kis xwb luag muab nkawm qaib ntawd tso mus, luag tsis muab nkawm qaib ntawd tua. Ib sim neej luag tsuas hu neeg plig peb zaug xwb. Xws li zaum ib yog thawj zaum hu plig puv peb tag kis, zaum ob yog thaum muab tub muab nyab rau uas tau txij tau nkawm, ho zaum peb yog thaum puv 120 xyoo luag xaus plig laus. Ho niaj hnub niam no peb Hmoob hu plig haj tseem muab nkawm qaib hu plig tua lawm, mas thiaj li tsis kav ntev li thaum ub lawm, thiaj li ib sij hu plig ib zaug. Niaj hnub niam no qaib qua, qaib haj tseem hu tuam laj keeb zeej, lub npe tsis nrauj, nkauj hnub tawm tuaj kom ntiaj teb tib neeg ntsuj plig sawv tsees los. Nraug Auv Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los tsim noob neej noob tsav nyob rau ntiaj teb no. Nkawd muaj 12 leeg tub 12 leeg ntxhais xwb. Tom qab no nkawd 12 leeg tub 12 leeg ntxhais no hlob tiav txuj tiav ci, ntiaj teb tseem tsis tau muaj neeg coob, ces nkawd thiaj li muab 12 leeg ntxhais los faib rau 12 leeg tub ua txij ua nkawm, kom lawv muaj txij muaj nkawm los tsim noob neej noob tsav los nyob kom puv ntiaj teb. Tom qab no lawv 12 leeg tub muaj 12 leeg yam txuj, hais 12 yam lus. Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb thiab Nraug Oo Zeej nkawd thiaj muab lub ntiaj teb faib ua 12 chav, thiab xa lawv 12 leeg mus nyob rau 12 lub teb chaws, lawv thiaj li mus tsheej ua 12 haiv neeg lawm. Tuam Looj Keeb Xeeb Zeej thiab niam Nkauj Kab Tab Yim nkawd los mus ua Hmoob li niaj hnub no. Nyob rau ntuj ceeb tsheej Tuam Tshoj teb xeev Moos Nkauj Lig, Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb nkawd los mus tsim noob neej noob tsav nyob rau ntiaj teb, ua rau lub ntiaj teb no noob neej los muaj txhij, noob tsav los muaj txhua. Lub ntiaj teb nyob kaj nyob huv los mus tau 3484 xyoo lawm. Mas mam li hloov cev los mus ua niam Nkauj Kab Yeeb, txiv Nraug Kab Yeeb, nyob rau puag pem hauv ntuj tuav leej tib neeg ntawd noj ntawd haus, ntawd tub ntawd kiv lawm. Li no, niaj hnub no peb Hmoob yug tau tub tau kiv puv peb tag kis peb hu plig, peb thiaj nco ntsoov muab peb ntshua ntawd thiab peb nkawm qaib los hu vij dab pog, los ua tsaug txog niam Nkauj Kab Yeeb thiab txiv Nraug Kab Yeeb. Vim niam Nkauj Kab Yeeb thiab txiv Nraug Kab Yeeb yog peb thawj tug niam thawj tug txiv uas tsim neeg nyob rau ntiaj teb no. Yav tom qab no ntiaj teb leej tib neeg uas yog Nraug Oo Zeej thiab Nkauj Xab Keeb Xab Xeeb, nkawd cov xeeb zeej xeeb ntxwv nyob los mus tau muaj coob thiab muaj vam los mus puv qab ntuj. Lawv nyob los mus tau 32,000 xyoos, ntiaj teb tsis txaus ua noj ua hnav. Lub ntiaj teb tib neeg tau ua kev txhaum rau lub ntiaj teb, Neeg tau ua kev phem txhaum rau lub ntuj ntau yam. Ntiaj teb tsis paub hais tias muaj niam muaj txiv lawm. Lawv tau ua txoj kev phem ntau tshaj txoj kev zoo. Lawv tsis haum xeeb, sib ntaus sib tua, ua lwj ua liam, sib quab yuam nyob thoob ntiaj teb, ntxhib ntxhov nyob thoob ntiaj nrag. Lub ntuj cheem los tib neeg tsis yuav, lub teb cheem los tib neeg tsis ntseeg. Lub ntuj lub teb hais tias thaum no ntiaj teb tib neeg huaj vam mus pub qab ntuj. Ntuj lus los neeg tsis mloog, teb hais los neeg tsis ntseeg. Lwj liam heev tshaj txoj cai ntuj tsim lawm. Ces Huab Tais Ntuj tiv tsis tau ntsia leej tib neeg uas muaj lub siab phem lwj liam rau hauv lub ntiaj teb. Huab Tais Ntuj chim siab tshaj tias, ua cas kuv yuav tsim tau tib neeg nyob rau ntiaj teb zoo li no lawm? Ntuj thiaj tso mob tso ntsaj los rau ntiaj teb leej tib neeg uas tus twg siab phem kom tuag tag los tuag tsis tag. Luag thiaj li tshoj siab tshoj ntsws kom ua tsov ua rog tuag kom tag los tuag tsis tag. Ces Huab Tais Ntuj thiaj hais tias, zaum no zoo li no lawm, kho ntiaj teb tib neeg lub siab kom zoo kom ncaj, kho tsis yeej, kho tsis tau lawm. Kuv yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb kom tib neeg tuag kom tag. Zaum no txog lub caij uas Huab Tais Ntuj yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb no. Tuam Laj Theeb Foob uas yog Huab Tais Cua hais tias, koj Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj, hnov tias koj yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb no, kuv xav tias koj yuav rhuav lub ntiaj teb no pov tseg los tau. Tab sis kom koj xav saib, ua ntej ntawm koj yuav tsim tau lub ntiaj teb no, nws siv caij nyoog los mus tau pes tsawg xyoo, thiab lub ntiaj teb no muaj pes tsawg yam kab ntsaum uas muaj txoj sia. Tsuas yog tib neeg thiaj ua phem txhaum rau lub ntuj xwb. Ua li mas puas tsav yam tsiaj me, kab me ntsaum tsis paub dab tsi, ces txawm yuav nrog leej tib neeg tu siab phem puas tsuaj huv tib si. Koj sim xav saib, lub ntiaj teb no koj puas tau plov meej rau lub ntuj hais tias cia rau tib neeg ua tswv kav, thiab lub ntiaj teb no tsim los ua tib neeg tug? Tuam Laj Keeb Yim Txoov Ntuj hais tias, yog, yog li koj hais ntiag. Yog li koj, Tuam Laj Theeb Foob, koj sim mus xaiv kom tau ib nkawm tib neeg uas siab ncaj tshaj, thiab siab zoo tshaj, thiab siab ntev tshaj nyob rau ntiaj teb cia, saib puas tau los cia tom ntej no tau yeej noob neej noob tsav los rau lub ntiaj teb no ib zaug ntxiv. Tuam Laj Theeb Foob thiaj los mus tshuaj xwm xyuas, tshawb nrhiav ob nkawm tib neeg uas siab zoo li Huab Tais Ntuj hais. Tuam Laj Theeb Foob los mus nrhiav nrhiav tshau tshau tib neeg nyob rau ntiaj teb tau cuaj lub xyoos. Tus siab zoo los zoo tsis tag, tus siab ncaj los ncaj tsis kawg, tus siab ntev los ntev tsis tag. Tuam Laj Theeb Foob nrhiav tsis tau li lauj. Tab sis muaj ib hnub Tuam Laj Theeb Foob thiaj yuav ncaim lub zos ntawd, ho hnov ob tug niam txiv laus hais tias, ab, luag tsuas cav tias xeev laus Tuam Hwj Thaj Koob nyob rau roob Laj Lim, mas muaj ob tug tub ob tug ntxhais hu ua Tuam Phooj Lij Koo thiab Tuam Lij Koob, thiab Nkauj Tooj Lij Toog, thiab Nkauj Keeb Tab Seeb, lawv plaub tug nus muag no mas siab zoo tshaj plaws leej tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no. Kheev lam leej tib neeg nyob rau hauv ntiaj teb no siab ncaj siab zoo li cov no xwb, mas ntshai ntiaj teb tib neeg yuav tsis muaj kev kub ntxhov. Tuam Laj Theeb Foob hnov hais li ntawd, Ces nws thiaj li txia ntshis ua ib tug me nyuam tub hluas los nrog tus yawg laus ntawd tham. Nug txog lawv plaub tug nus muag no keeb kwm hauv paus tag, Tuam Laj Theeb Foob thiaj ncaim nkawd ob tug niam txiv laus no los mus cuag lawv plaub tug nus muag no lawm. Hnub hlav 3 lub 1 hlis ntuj xyoo 32013, nyob rau roob Laj Lim zos Kim Tshaj, tau muaj kev nqaum paj nqaum nruas ua koob ua hmoov, nqaum paj nqaum nruas raws li keeb kwm hawm txog tos lub xyoo tshiab. Ces tag nrho sawv daws npaj dej npaj taws npaj tswm ciab paj ntoos tuaj mus koom hawm raws li txhia xyoo. Thaum lub koom haum noj tsiab los yog lub koom haum tos txais no, mas luag teeb txheeb ib lub mis mas muaj ib lub phiaj lij. Li no lub koom haum noj tsiab 30 no luag thiaj li teeb muaj kev teev kev hawm thiab kev nqaum paj nqaum nruas no txog 12 hnub mas thiaj mam li laj theem. Zaum no Tuam Laj Theeb Foob thiaj txia ua ib tug yawg laus ceb ceb muag khaub khaub hlab mus nrog lawv koom lawv lub koom haum noj tsiab, yog mus sim lawv plaub tug nus muag no siab. Tuam Laj Theeb Foob ua tus yawg laus laus li hais ntawd mus zaum ntawm qhov rooj tsev teev hawm tag lub teb chaws luag txhua tus tuaj teev tuaj hawm kuj nqa tswm ciab paj ntoo tuaj. Tab sis tus twg thaum tuaj txog kuj yws thiab cem tias, Txav kom deb, niag yawg laus qias neeg dab tsi tseem yuav tuaj zaum thaiv luag kev thiab. Tus twg mus txog ntua lawv lub thaj phiaj hawm mas tsuas thov kom tau ua nom ua tswv loj tshaj luag tej, thov kom muaj nyiaj muaj kub ntau tshaj luag tej xwb, ho yuav thov kom huab tais ntuj daws leej tib neeg txoj kev txom nyem, ho muaj txoj sia ntev, thov kom huab tais ntuj feeb tso tib neeg tus siab ncaj los ua tswv tswj tib neeg lub siab mas tsis muaj hlo. Tsis tas li no, lawv tus hlawv tus tswm ciab hawm lub ntuj twb tos tsis tau tus tswm ciab ncau, lub siab tsuas maj nroos tawm mus zaum noj nqaij haus cawv thiab mus dhia daj dhia luag, mus tso nyuj tso twm sib nraus, tso qaib tso npua sawv sib tog, qw kom ncha thoob zej, txhawb kom nrov mus thoob zos, mas yog qhov phom sij tshaj. Tej no Tuam Laj Theeb Foob luag pom tseeb tseeb rau ntawm luag lub qhov muag, luag thiaj muab hais cia rau nruab ntaub, yuav coj mus cej luam rau huab tais ntuj paub. Hnub ntawd luag tej tuaj teev hawm, tuaj tuaj yuav luag txhij, luag tej mas tuaj tsuj tsuj phoom phoom tus yawg laus ntawm ntug qhov rooj ntawd loj av tag. Tuam Phooj Lis Koo thiab Tuam Lij Koob lawv plaub tug nus muag, lawv thiaj tuaj txog ntawm qhov rooj tsev teev hawm ntuj. Lawv pom tus yawg laus khaub khaub hlab uas luag tej muab dawm dawm tsoo tsoo loj av tag ntawd. Lawv plaub tug nus muag lawv hlub heev, lawv thiaj coj mus txog rau hauv tsev teev hawm ntuj. Lawv faib lawv cov tswm ciab paj ntoo rau nws tau muab sam thaj teev hawm lub ntuj. Sawv daws thiaj thov kom lub ntuj daws ntiaj teb tib neeg txoj kev txom nyem uas zoo li no pov tseg kom tag. Lawv thov kom huab tais ntuj feeb tib neeg txoj sia loj sia ntev los sam hwm rau leej tib neeg nyob ntiaj teb. Lawv thov kom ntuj tso neeg muaj lub siab ncaj siab ncees los kav tswj tib neeg uas muaj lub siab phem nyob rau ntiaj teb, kom lub ntiaj teb tsis txhob ntxhib ntxhov. Tsis tag li no, lawv tseem thov txoj koob txoj hmoov zoo los ntawm lub ntuj los sam hwm rau tus yawg laus no thiab. Lawv ua siab ntev sam tswm ciab paj ntoo thov txog txoj koob txoj hmoov zoo ntawm lub ntuj lub teb puv kiag 12 hnub. Lawv tsis xav ntshaw txog mus nrog luag dhia daj dhia luag, Tag lawv sim neej lawv tsuas xav kom tas puas tsav yam muaj txoj kev zoo xwb. Luag niaj txhis piv txoj lus hais tias zoo nraug thiaj tau nkauj sua, siab ntev thiaj tau nom ua. Siab tu siab ncaj, siab zoo thiaj tau tub tau ntxhais zoo nkauj tshaj. Txoj kev zoo uas xyeem tuaj rau lawv nruab siab nruab plawv, Tuam Laj Theeb Foob luag thiaj muab hais cia nyob tuaj rau nruab ntawd, yuav coj mus cej luam rau huab tais ntuj kom tom ntej ntiaj teb yuav cia lawv muaj txoj sia sawv. Tsis tas li no, txog lub 7 hli ntuj uas yog lub caij laij liag, Tuam Laj Theeb Foob tseem los sim thiab tshau lawv plaub tug nus muag no ntxiv. Tab sis zaum no yog zaum uas luag yuav los qhia txuj qhia ci thiab qhia tus xwm txheej lub ntiaj teb rau lawv paub. Muaj ib hnub lawv thiaj mus laij liag, nkawd ob kwv tij rau rau siab laij tag nrho 12 zeg liaj. Nkawd los mus tsev lawm, hmo ntawd Tuam Laj Theeb Foob txia ua ib tug poj dab muaj 12 txhais tes, ho plaub hau ntev ntev suab yi puag nram ko taw. Tog nkawd ob kwv tij los mus tsev lawm, ces niag poj dab ntawd los sawv kiag rau hauv nruab nrab plawv. Nws plaub nplawg plaub ntxuag plaub hau rau plaub ceg kaum liaj, ces nroj sawv tag nrho. Nws 12 txhais tes cog 12 zeg liaj, tib pliag 12 zeg liaj rov ntsuab xiab li qub. Tag kis nkawd ob kwv tij rov qab tuaj txog ua cas nkawd thiaj thaj liaj rov qab tuaj nroj ntsuab xiab li qub. Nkawd kuj tsis chim, nkawd ob kwv tij rov qab rau rau siab sib pab laij tag nrho 12 zeg liaj li qub. Hmo ntawd nkawd rov qab los mus tsev lawm. Niag poj dab rov qab muab nroj cog rau tib hmo. Tag kis nkawd ob kwv tij rov tuaj txog, nkawd thaj liaj tus twg kuj rov qab muab nroj cog tag rau li qub thiab. Nkawd ob kwv tij tuaj laij liag tau peb hnub tsis tau liaj li. Nkawd ob kwv tij thiaj sab laj hais tias, zoo li no wb yuav ua cas? Tuam Phooj Lis Koos thiab Nkauj Tooj Lis Toog nkawd hais tias, ntshai tus no yuav tsum yog ib tug dab muaj hwj huaj xwb, mas peb muab zov tua pov tseg. Tab sis Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd hais tias, peb txhob muab tua. Tab txawm nws ua li ntawd rau peb los puam chawj, cia peb muab ntes kom tau coj los nug hauv paus hauv ntsis thiab teeb meem ntawm nws, saib ua cas txhia niaj txhia xyoo peb thaj liaj twb tsis zoo li no, ua cas xyoo no yuav muaj teeb meem zoo li no. Tuam Phooj Lis Koos nkawd ob tug hlob hais tias, yog neb hais li no los cia ua li ntawd. Hnub plaub ntawd thiaj rov qab mus muab thaj liaj laij tsuag tsuag li qhov qub tseg. Lawv ua txuj sawb sim los mus tsev lawm tab sis lawv los mus txog tom tog kev, lawv thiaj rov qab mus zov soj ntes. Ib tsam tsaus ntuj lawv thiaj ntes tau tus poj dab. Lawv nug tus poj dab hais tias, ua cas niam tais poj dab, yog peb txhaum dab tsi es koj ho ua zoo li no rau peb? Tus poj dab thiaj hais qhia rau lawv hais tias, cov me nyuam, nej tsis txhaum dab tsi. Yog huab tais ntuj xam pom hais tias tam sim no ntiaj teb tib neeg huaj vam mus puv ntiaj teb, tab sis tib neeg tau ua muaj kev txhaum ntau heev. Tib neeg tsis pom txog ntuj thiab daim av, tib neeg tsis paub txog tus tswv tsim lub ntiaj teb rau leej tib neeg. Tib neeg tsis paub tias muaj niam muaj txiv lawm. Tib neeg nyob yam tej tsiaj tsis muaj tswv. Tib neeg ua txhaum rau lub ntuj ntau tshaj txoj kev zoo. Kev ncaj phem tshaj txoj kev phem lawm. Ntiaj teb kho los tib neeg tsis yuav, qaum ntuj kho los tib neeg tsis ntseeg lawm. Ntiaj teb kho los tsis tau, qaum ntuj kho los tsis yuav lawm. Mas luag yuav tso dej los nyab lub ntiaj teb kom tib neeg tuag kom tag. Luag yuav rhuav lub ntiaj teb kom tib neeg txoj kev phem yaj pov tseg. Li no Huab Tais Ntuj thiaj tso kuv los xaiv leej tib neeg tus uas siab zoo tshaj thiab ncaj tshaj nyob ntiaj teb no, kom tau ib nkawm txiv neej thiab ib nkawm poj niam cia yeej noob lawm yav tom ntej. Kuv twb los xaiv thiab tshoj tib neeg lub siab los mus tau 9 lub xyoos, tsis tau leej twg li. Kuv ncig los txog qhov no, nej plaub tug nus muag muaj txoj hmoov zoo, nej thiaj yoog tau Huab Tais Ntuj txoj koob hmoov. Tom ntej no ntiaj teb tib neeg yuav tuag tag, luag yuav cia nej los nyob yeej noob yeej tsav xwb. Txij hnub no mus nej txhob tuaj laij nej daim liaj lawm mog. Nej tuaj ua los yuav tsis tau noj. Nej rov mus txog tsev tsis txhob mus tshaj qhia rau leej twg paub. Nej mus tsim kom tau ob lub nruas loj loj, es nej npaj kom tau ib leeg ib seev hmoov pob kws, kib kom nkig nkig thiab muab zom kom mos mos, npaj tseg rau hauv lub nruas tau noj. Npaj ib nkawm qaib qua qaws tseg rau hauv lub nruas. Thaum twg nej mus nyob hauv lub nruas lawm, nej thiaj paub tias yog nruab hnub los yog hmo ntuj nawb. Tus niag niam tais poj dab hais qhia tag puas tsav yam rau lawv, ces poj dab thiaj tig hlo rov qab lawm. Ces Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd thiaj hais rau Tuam Phooj Lij Koo thiab Nkauj Tooj Lij Toog nkawd hais tias, saib neb hais tias kom ntes tau poj dab no muab tua pov tseg. Yog peb ua li neb hais, mas zaum no peb yuav tsis paub xwm txheej ntiaj teb li, mas txog hnub ntawd peb yuav tuag tag tib si li luag tej thiab. Ces niam tais poj dab tseem mus tsis tau deb, nws hnov nws tsis zoo siab li, nws tig rov los hais tias, li ntawd los tsis ua cas, nej rov mus txog tsev, Tuam Phooj Lij Koo thiab Nkauj Tooj Lij Toog nkawd mus tsim nruas hlau, ho Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb, neb mus tsim nruas ntoo os. Zaum no lawv los txog tsev, lawv los mus tsim nruas raws li poj dab hais. Tuam Phooj Lij Koo thiab Nkauj Tooj Lij Toog nkawd los tsim tau ib lub nruas hlau, ho Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd los tsim tau ib lub nruas ntoo. Lawv los npaj tau puas tsav yam txhij txhua rau hauv lub nruas raws li poj dab hais tseg. Tuam Phooj Lij Koo thiab Tuam Lij Koob nkawd ob kwv tij hais tias, thaum twg peb mus nyob rau hauv peb ob lub nruas lawm, mas ib hnub peb yuav tsum tshaj rau peb zaug kom peb paub os. Zaum no lawv tsim tau nruas tag, lawv npaj tau txhua yam, lawv ob lub nruas ib lub nrov 12 zag ua ntiaj teb qeeg nkaws, ncha mus nto ntuj qaum ntuj. Lawv ntaus tag ces lawv nkag mus nyob rau hauv lawv ob lub nruas lawm. Lawv muab qhov rooj kaw leem khov khov tag. Zaum no huab tais ntuj hnov lawv ob lub nruas xa moo mus txog. Huab tais ntuj paub tias lawv npaj tau txhij raws li hais lawm. Huab tais ntuj tso nag los hlob hlob tsaus ntuj tag li. Nag tsis tu me ntsis li, nag los tau xya hnub xya hmo, ces dej puv tag qhov txhia chaw tuaj lauj. Dej puv nyab thoob ntiaj teb, tab sis txhua hnub txhua hmo, nag los tau xya hnub xya hmo no, mas Tuam Lij Koob nkawd ceeb toom xa moo, nkawd ntaus nkawd lub nruas nrov hais tias thoob thoob, Tuam Lij Koob no haj tseem hnov Tuam Lij Koob. Nkawd ntaus nkawd lub teb hais tias thoob thoob Tuam Phooj Lij Koob li no tag lawm. Tab sis ua cas nag los xya hnub xya hmo, ua cas Tuam Lij Koob nkawd ntaus nkawd lub, ua cas ntsiag to tsis hnov Tuam Phooj Lij Koob nkawd ntaus nkawd lub nruas teb li lawm. Tuam Lij Koob hais rau Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd poob siab, nkawd thiaj maj mam qhib nkawd lub qhov rooj saib ntiaj teb zoo li cas lawm. Na has, ub, cas dej nyab ntiaj teb tag, ho tsis pom Tuam Phooj Lij Koob nkawd ntab qhov twg li. Nkawd lub nruas yog nruas hlau, nws tog puag hauv qab thu dej, nws tsis ntab, ua rau Tuam Lij Koob nkawd txhawj xeeb heev kawg. Tab sis Tuam Phooj Lij Koob thiab Nkauj Toog Lij Toog nkawd txoj hmoov zoo, nkawd tsuas yog txhaum cai me ntsis rau tus poj dab uas yog Tuam Laj Theeb Foob xwb. Ces thaum nkawd lub nruas tsis ntab ntawd ces huab tais zaj tuaj tos nkawd mus nyob rau huab tais zaj teb chaws lawm. Thaum Tuam Lij Koob nkawd nrug nkawd lub qhov xauj saib puas pom Tuam Phooj Lij Koob nkawd, na has nkawd nkawm qaib cia li ya plho lawm. Nkawd ob vuag ob vuag tsis tau, ces nkawd cia li kaw nkaus nkawd lub qhov rooj zoo li qub. Nkawd ob tug nus muag chim chim siab kawg, nkawd thiaj li los xyuas nkawd qhov chaw kaw qaib, na has ua cas qaib nteg tau ob lub qe tseg. Ob lub qe qaib tsis muaj poj puag, nkawd muab coj los sib pab puag rau hauv qhov tso. Nkawd sib pab puag, ob lub qe qaib thiaj ntawd tau 19 hnub, ob lub qe qaib thiaj li daug. Zaum no ob lub qe qaib daug lawm tab sis nkawd xav tias daug lawm tsis muaj mis pub, ces txawm daug tau los ntshai yuav tsis loj. Nkawd tu tu siab, nkawd thiaj muab ob tug me nyuam qaib tso tseg. Na has ua cas ob tug me nyuam qaib txawm khaws tsig txhuv tsig kws noj. Me nyuam qaib noj tag me nyuam qaib txawm quaj cawv civ tshwj kiag ncooj li zog tuaj rau nkawd ob lub xub ntiag. Me nyuam qaib thiaj muab nkawd hu ua niam ua txiv. Nkawd nyob rau hauv nkawd lub nruas ua ntab yuj yees saum nplaim dej tau 144 hnub, nkawd lub nruas thiaj li mam rov tu tau. Tab sis zaum no nkawd qhib qhov rooj xauj na has dej rov qab qhuav nqig li qub. Tab sis ntiaj teb av haj tseem nyeem toom, ua yoj ua yees xwb, yuav tawm mus tsuj qhov twg ib ruam los tsuj tsis tau. Nkawd lub nruas ho los mus khuam rau puag saum hauv tsua siab siab. Nkawd yuav nqis los tsuj los nqis tsis tau, nkawd thiaj li tawm mus xyuas na has, o, puag thaum dej nyab ntiaj teb no ces tsis muaj ib qho chaw zoo tsaws tau li. Muaj ob niam txiv dav dub loj loj ya ya tsis muaj chaw tsaws, ces thiaj li los tsaws rau saum nkawd lub qaum nruas ntawm peb tug pas ncej keeb nruas. Ob niam txiv dav dub no nyob nyob ces nkawd cia li muab ntawm tus keeb nruas ua zes ua chaw nteg qe. Nkawd nteg tau peb lub qe, txawm daug tau peb tug me nyuam pham pham nyob rau ntawd. Zaum no Tuam Lij Koob nkawd pom ces nkawd muab cov me nyuam dav khi ko taw dai rau hauv qab zes. Ob niam txiv dav nkawd pub pub nkawd peb tug me nyuam loj loj ti tw qoos tag los tseem ya tsis tau. Ob niam txiv dav nkawd thiaj mus nug Saub lawm saum qaum ntuj. Nkawd mus txog nkawd mus hais rau Saub hais tias, Yawm Saub, Thov koj pab saib saib wb lub neej saib, ua cas txhia niaj txhia xyoo wb yug tau, yog ua me nyuam thaum twg hlob tim twg qoos tag mas kuj txawj ya tas tus. Tab sis xyoo no wb ua tau peb tug me nyuam pham pham, zaum no kuj loj thiab tis tw qoos tag lawm, ua cas ho ya tsis tau li? Saub thiaj hais tias, Ob, yog neb nyob ntaus zes neeg qhov chaw lawm, yuav kom neb cov me nyuam ya tau mas neb mus txog neb yuav tsum mus thov luag, luag sam hwm koob hmoov rau neb cov me nyuam thiaj yuav ya tau. Ces ob niam txiv dav thiaj rov los txog ntawm nkawd lub zes. Nkawd los xyuas hauv lub nruas ntawm nkawd ntsaws, na has ua cas pom Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd nyob hauv tiag. Ob niam txiv dav hais lus los thov thov nkawd, nkawd hais tias, Yog wb ua kom neb me nyuam ya tau, mas neb pus kom tau wb lub nruas lawm hauv qab tsua no mas wb thiaj kam. Yog neb tsis kam ua li ntawd, mas wb tsis kam pab neb cov me nyuam thiab. Ob niam txiv dav hais tias, Neb thov kom wb pab pus neb nqis lawm hauv qab tsua li ntawd los tau. Ces nkawd thiaj muab hlua daws tawm ntawm cov me nyuam dav txhais ko taw, me nyuam dav thiaj tib tsaug ya tau lawm tiag. Ces ob niam txiv dav nkawd pom hais tias yog Tuam Lij Koob, nkawd muab hlua nyiag khi nkawd cov me nyuam thiaj ya tsis tau. Ces ob niam txiv dav thiaj hais rau Tuam Lij Koob, nkawd hais tias, Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb, ua cas luag ntiaj teb luag tsuas cav tias neb siab thiaj zoo, qaum ntuj los luag tsuas cav tias neb siab thiaj zoo tshaj. Ua cas neb tsis zoo kom kawg? Ua cas neb haj tseem muab hlua nyiag khi wb me nyuam ko taw tseg thiab? Dej nyab ntiaj teb wb tsis muaj chaw tsaws, yog muaj neb lub nruas wb tsis muaj chaw tsaws, wb thiaj muab ua chaw tsaws, wb thiaj tsis tuag, thiab wb thiaj yug tau wb cov me nyuam, mas wb yuav pab pus neb kom txog rau hauv qab tsua. Tab sis ntawm qhov siv siab phem rau wb cov me nyuam mas wb yuav mus hais qhia rau huab tais ntuj. Tuam Lij Koob hais tias, Qhov ntawd wb txhaum lawm, neb pab pus wb, neb txhob mus hais qhia rau huab tais ntuj, es neb pab coj wb ob tug qaib mus tu. Thaum twg qaib ua tau me nyuam mas wb faib ib tug rau neb noj. Ces ob niam txiv dav thiaj kam li hais. Ob niam txiv dav thiaj pus Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd los tsaws ntua rau hauv taw tsua ntawm tib daim lag zeb. Li no niaj hnub no dav thiaj tom tom qaib. Zaum no Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd thiaj los nyob rau hauv taw tsua saum ib daim lag zeb luaj li lub quav tsev puag hauv taw tsua xwb. Nkawd yuav mus yos qhov twg los mus tsis tau li. Cov av nyob rau ntiaj teb no mas yeej ntas ntawv ntua xws li yias taum paj xwb. Huab tais zaj tus tub hu ua Yaj Yim Koos Tsua thiab huab tais zaj tus tub hu ua Vaj Koog Tsim Nuj, nkawd thiaj li nqis qaum ntuj los txog. Nkawd dhia ib leeg 3000 taws hauv ntuj thoob qab ntug, 3000 taws qab ntug rov cob rau hauv ntuj. Nkawd tsim muaj kwj deg, nkawd nkaug muaj qhov ntuj los yog qhov dej sau nyob thoob ntiaj teb, ces dej thiaj li muaj chaw ntws, dej muaj chaw xau, ces dej qhuav tag av rov kho kho zoo li qub. Zaum no nyob rau ntiaj teb dej qhuav tag, av rov qhuav ruaj nrees li qub lawm. Tag nrho puas tsav yam uas muaj txoj sia nyob rau ntiaj teb no mas tuag tag tsis tshuav ib yam li. Ntiaj teb tsuas tshuav Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb, nkawd thiab nkawd ob tug me nyuam qaib thiab ob niam txiv dav dub cov niam txiv tub lawm xwb. Ntuj tsau, nciab teb tsaus nti, pom kev li niaj hnub no nruab qaim hli xwb. Tsis zoo mus ua noj, tsis zoo mus ua haus li. Yaj Yim Koob Tsua thiab Vaj Koog Tsim Nuj nkawd thiaj los nrog Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd sab laj hais tias, zaum no Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd tsis tawm tuaj lawm, mas yuav ua li cas? Yog leej twg hu tau Nkauj Hnub thiab Txiv Nraug Hli nkawd tawm tuaj, mas huab tais zaj tus tub yuav muab nws lub zuag nyiaj zuag kub pub rau no. Qaib hnov qaib hais tias, kuv paub ntuj sia, mas kuv hu tau. Ces Vaj Koog Tsim Nuj thiaj muab nws lub zuag nyiaj zuag kub pub rau. Ces qaib zoo siab heev, qaib tsis txawj coj, qaib thiaj muab coj tig qwb rov ib hau, ho tig hniav rov ib ntuj. Qaib thiaj li qua kiag cuaj suab rov hauv ntuj, cuaj suab rau qab ntug. Ces ntiaj teb deeg daws tawm plaws cuaj lub hnub cuaj lub hli. Ces tshav ntuj kub kub ntiaj teb kig tag, thiab ua rau tsis muaj nruab hnub hmo ntuj li, ntiaj teb ho yuav kub hnyiab thiab lauj. Yaj Yim Koob Tsua thiab Vaj Koog Tsim Nuj nkawd thiaj mus ntaus tau ib leeg ib rab hneev, taub tuab cuaj xib ho ntev cuaj dag, thiab ib leeg cuaj xib xub, tua tua hnub thiab hli, poob tag lawm yim lub hnub yim lub hli, ces thiaj tshuav ib lub hnub ib lub hli lawm xwb. Zaum no tshuav ib lub hnub ib lub hli ntawd xwb, mas hnub thiab hli thiaj hais tias, wb tsis txhob tawm mus ua ke, nyob tsam ntiaj teb tib neeg tua. Ces wb ib leeg tawm mus ib hnub, ces lawv thiaj tsis tua. Cia 30 hnub wb mam sib cuag ib zaug xwb. Li no niaj hnub no hnub thiab hli thiaj tsis tawm ua ke lawm. Hnub twg hmo twg yog hnub 30, mas peb hais tias yog hli tag lawm. Ua tsis pom hli mas yog hnub ntawd hnub thiab hli mus sib cuag lawm, thiab thiaj paub hais tias ib lub hlis muaj 30 hnub, thiab ib xyoo muaj 12 lub hlis. Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd los nyob nyob tau peb xyoos, nkawd ncig mus txog qhov twg los tsis muaj tib neeg li. Tuam Lij Koob hais rau Nkauj Keeb Tab Seeb hais tias, Nkauj Keeb Tab Seeb, tav no koj los hlob tiav niam, kuv los hlob tiav txiv lawm. Tsim nyog wb yuav tsum nrhiav txij nrhiav nkawm los tab cuab tab yig. Tab sis ntiaj teb no nrhiav tsis pom ib tug tib neeg li. Kuv los tsis pom qab yuav yuav poj niam, koj los kuj tsis pom qab yuav yuav txiv. Wb ho yog nus muag, yuav rov qab sib yuav ua niam txiv los txaj txaj muag kawg li. Cia koj ncig mus qab ntuj es koj mus nrhiav saib puas tau ib tug txiv neej los ua koj tus txiv. Ho cia kuv ncig mus lawm hauv ntuj mus nrhiav seb puas tau ib tug poj niam los ua kuv poj niam. Yog muaj txoj hmoo koj ho mus nrhiav ntsib lawm no haj yam zoo, cia wb mam ua neej ua tsav sib hlub sib nug moo mog. Ho yog koj thiab kuv wb mus nrhiav tsis ntsib leej twg li, ces wb txoj hmoov zoo wb tsis ploj tsis tuag, ntawv nyiaj keeb puaj txwm raug, thiab yog ntuj tsim wb los ua niam txiv nyob hauv lub ntiaj teb no, no mas wb mam li los mus sib ntsib dua. Hais li ntawd tas ces Tuam Lij Koob thiaj ncig mus dua hauv ntuj lawm. Ho Nkauj Keeb tab seeb ncig mus nrhiav dua qab ntug lawm. Nkauj Keeb tab seeb mus nrhiav tau peb xyoos los tsis pom ib tug txiv neej nyob rau qhov twg. Ho Tuam Lij Koob mus nrhiav tau peb xyoos los tsis pom ib tug poj niam nyob qhov twg li thiab. Muaj ib hnub Tuam Lij Koob thiaj mus yos yos pom ib tug poj niam nyob tom hauv ntej, nws zoo siab kawg. Ho Nkauj Keeb tab seeb los kuj pom ib tug txiv neej nyob tom hauv ntej, nws los kuj zoo siab kawg thiab. Tab sis thaum nkawd nyias khiav nyias los mus sib qawg, nkawd los mus sib qawg nkaus. Tuam Lij Koob saib tus poj niam na has ua cas yog Nkauj Keeb tab seeb xwb, ho Nkauj Keeb tab seeb saib zoj tus txiv neej na has yog Tuam Lij Koob thiab xwb. Ces nkawd thiaj li sib qawg sib qawg quaj tag. Tab sis tos nkawd los sib ntsib li ntawd los vim yog yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg lawm tiag. Nkawd kuj tseem txaj txaj muag tsis muaj cuab kav ua niam txiv li thiab. Ces Tuam Lij Koob hais tias, cia wb mus ntaus kom tau ib leeg ib ntxhib zeb, koj mus ntaus ntxhib niam, kuv mus ntaus ntxhib txiv. Yog thaum twg ntaus tau lawm, mas koj mus nyob ib sab roob, kuv mus nyob ib sab roob, es wb mam dov ntog los mus ua ke. Ho yog wb ob ntxhib zeb haj tseem ntog los sib khwb ua ke thiab, mas ntshai yog ntawd nyiaj keeb puaj txwm raug tiag tiag, es wb mam li los sib yuav ua niam txiv. Hais tag li, ces nkawd mus ntaus zeb li hais. Tuam Lij Koob nws yog txiv neej, ces nws mus ntaus ntxhib txiv. Nkauj Keeb tab seeb, ces nws yog poj niam, ces nws mus ntaus ntxhib niam. Thaum nkawd ntaus tau lawm, nkawd coj ib ntxhib mus rau ib sab roob, ces nkawd dov ob ntxhib zeb ntog los mus rau hauv kwj ha. Thaum nkawd dov nkawd ob ntxhib zeb ntog los mus sib khwb ua ke, ntxhib niam tuaj sab hauv, ntxhib txiv tuaj sab saud, sib dhos zoo zoo tiag tiag. Txij li hnub ntawd los nkawd ua niam txiv nyob ua ke lawm. Ces thaum Dej Nyab lub ntiaj teb, ces me xyoob me ntoo, me noob qoob noob tsav, me nroj me tsuag los tuag tag, me tsiaj me txhu, kab ntsaum los tuag tag huv tib si. Ntiaj teb no tag puas tsav yam puas tsuaj tag huv tib si. Tuam Lij Koob nkawd ob niam txiv thiaj hais tias, yog leej twg mus coj tau noob qoob noob loo noob xyoob noob ntoo los tseb rau ntiaj teb no, mas nkawd yuav faib nkawd hwj dej kuab muaj tsuas cawm siav ntev rau. Ces ob niam txiv dav nkawd thiaj teb hais tias, yog li no cia wb mus. Ces ob niam txiv dav nkawd thiaj ya plaws lawm. Nkawd yuj siab siab dua puag saum qaum ntuj ntsuab lawm. Ob niam txiv dav dub nkawd ya mus txog ib txheej ntuj, nkawd mus muab tau ib yam noob xyoob ib yam noob ntoo. Nkawd ya mus tau 12 txheej ntuj, nkawd thiaj mus muab tau 12 yam noob xyoob 12 yam noob ntoo. Nkawd thiaj mam tig rov qab los. Xam tag nrho nkawd siv caij nyoog txog 108 hnub, nkawd thiaj rov qab los txog chaw. Zaum no Tuam Lij Koob nkawd coj cov noob xyoob noob ntoo ntawd coj los mus tseb peb teg rau hnub poob, peb teg rau hnub tuaj, peb teg rau qab ntug, peb teg rau hauv ntuj tag. Nkawd tso tau cua moj lig huab kaw nplawm tau xya hnub xya hmo, ces noob xyoob noob ntoo ris mus puv tag rau ntiaj teb. Nkawd los nyob tau xya xyoo, nkawd mam mus ncig xyuas lub ntiaj teb, seb noob xyoob noob ntoo puas tuaj txhij. Nkawd ncig mus txog qhov twg los me xyoob me ntoo kuj tuaj txhij tuaj txhua, tawg paj ua qaub niab, ntiaj teb yuav rov ciaj zoov ciaj tsuag dua, nkawd zoo siab kawg. Tuam Lis Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb, nkawd faib nkawd hwj tshuaj kub muag tsuas pub rau nkawd ob niam txiv Dav Dub. Yog li no niaj hnub no Dav Dub thiaj tseem muaj hnub nyoog ntev, ib tug Dav Dub muaj hnub nyoog nyob ntev txog 1000 xyoos. Yog vim tias dav txais tau hwj tshuaj kub muag tsuas muaj txoj sia ntev, dav txais tau lo lus sam hwm ntawm Tuam Lis Koob nkawd los mus roos, mas dav thiaj li muaj txoj sia nyob ntev. Zaum no ntiaj teb rov muaj xyoob muaj ntoo dua, muaj zoov nuj xiab, xws li thaum dej tsis tau nyab ntiaj teb thaud lawm. Tab sis me xyoob me ntoo mas niam txiv txi txiv qaub nwb niab, siav siav liab vog thiab poob daj vog ua luam taws lawm. Tsis muaj ib tug me nas me noog, me tsiaj me txhu yuav los noj li. Muaj ib hnub Tuam Lij Koob nkawd ob niam txiv mus ncig xyuas paj xyoob paj ntoos ua si. Nkawd mus rau ntawm ib lub tiaj zoo zoo nkauj, muaj ob tsob ntoo looj swm loj loj tuaj ua ke, ob lub ntsis rawv los mus ua ke. Nkawd tuaj txog ntawd cua tuaj nplawm ntws, ob tsob ntoo ntxoov ntxoo txias to ib yam nyob hauv tsev. Nkawd nkag mus nkaum ntxoov ntxoo, nkawd nyob ntawd laj laj, nkawd txawm cia li pw tsaug zog, ib leeg ib tsig zog nyob rau hauv qab ntoo. Ob tug ntoo loj loj ntawd yog niam ntoo thiab txiv ntoo. Thaum Tuam Lij Koob nkawd ob leeg tsaug zog lawm, ces ob niam txiv ntoo ntawd txia ua ob niam txiv zoo zoo nkauj zoo zoo nraug, tuav tes rwb rawv los ua paj hwj chim rau nkawd ob leeg pom. Ob niam txiv ntoo hais tias, ua cas neb coj peb los nyob rau ntiaj teb no? Peb twb npaj tau qoob loo tau puas tsav yam cia yug ntiaj teb txoj sia. Ua cas peb npaj tau los cia qoob loo los qoob loo nyob nyob lwj tag xwb, tsis muaj tus yuav los noj. Wb hais rau neb, yog tsis muaj tus noj li no peb yuav rov qab mus nyob lawm saum ntuj. Hais tag li ntawd ces ob niam txiv ntoo txawm yaj ntshis lawm. Nkawd txawm tsim dheev los, nkawd los sib tham txog tus paj hwj chim no. Nkawd ob leeg ua paj hwj chim pom zoo tib yam. Los txog tsev nkawd xav tsis thoob, tsis zoo siab rau nkawd zaj paj hwj chim ntawd. Nkawd rov mus nug Saub thiab piav rau Saub mloog tas. Saub hais tias, tsis ntshai, ntawd yog niam ntoo thiab txiv ntoo nkawd los taij kom neb tsim me nas me noog, me tsiaj me txhu los nyob noj lawv tej txiv xyoob txiv ntoo xwb. Mas neb rov mus txog tsev mas neb mus muab av nplaum coj los puab ua me nas me noog, ua tsiaj ua txhu raws li neb siab nyiam. Tab sis neb puab hmo ntuj thaum tsis tau pom kev kiag xwb os. Ib yam tsiaj neb puab ib nkawm. Thaum twg neb puab tau lawm, neb muab khaub hlab coj los pav qhov muag cia, es muab coj mus cia zoo zoo tseg rau hauv tsev. Es thaum twg txog 12 hnub no, kuv mam tuaj pab neb sam sia sam pa rau neb cov tsiaj txhu. Tuam Lis Koob nkawd thiaj rov qab los mus txog tsev, nkawd los muab av nplaum puab raws li Saub hais rau nkawd. Nkawd txawm los puab ib leeg 12 nkawm tsiaj loj, 12 nkawm tsiaj me, thiab 12 nkawm tsiaj muaj tis. Tab sis Nkauj Keeb Tab Seeb nws yog poj niam mloog lus thiab nws nquag, nws txawm puab nws cov tsiaj rau thaum hmo ntuj. Cia tsaus ntuj lawm mas nws mam li puab. Puab tau mas nws muab khaub hlab coj los pav qhov muag cia, mam li coj los mus txawb tseg rau hauv tsev. Ho Tuam Lij Koob nws yog txiv neej, nws muaj ntsis tawv ncauj thiab nws muaj ntsis tub nkeeg. Hmo ntuj nws mus pw lawm, nws txawm puab nruab hnub xwb. Puab tau los nws tsis muab khaub hlab pav qhov muag cia, ces cia li coj mus txawb teem kiag rau hauv tsev xwb. Nkawd puab nkawd cov tsiaj txhu raws li nkawd siab nyiam tag. Txog hnub 12 Yawm Saub tuaj txog, Yawm Saub nqa nws hwj tshuaj khaub muag tsuas tuaj txog. Yawm Saub hais tias, Neb coj kuv mus saib neb cov tsiaj txhu saib. Nkawd thiaj li coj Yawm Saub mus xyuas nkawd cov tsiaj txhu. Tuam Lij Koob cov ces nws puab nruab hnub, ces nws puab tau me kub me tis me tw zoo zoo nkauj. Ho Nkauj Keeb Tab Seeb cov nws puab hmo ntuj thaum tsaus tsaus ntuj xwb, nws puab tau tej tug niag kub pob pob thawj, puab tau tej tug niag tes taw loj loj tsis tshua zoo nkauj li Tuam Lij Koob cov. Saub thiaj muab nws hwj tshuaj khaub muag tsuag nrog rau hauv ob lub ntim dej, ib lub nrog 3 teev. Saub hais rau nkawd tias, Neb coj ob ntim dej no mus, nyias coj mus tsuag rau nyias cov tsiaj, ib nkawm peb pas, ces muaj txoj sia tsheej tau tus tsiaj lawm. Nkawd thiaj nqa ib leeg ib ntim dej khaub muag tsuag mus tsuag rau nkawd cov tsiaj. Nkawd coj mus txog Tuam Lij Koob cov tsiaj nws puab nruab hnub xwb, nws tsis muab khaub hlab pav qhov muag, nws tsuag kiag peb pas tshuaj rau nkawm tsiaj twg, nkawm tsiaj ntawd rua muag loo pom nws, ces nkawm tsiaj ntawd qus qus ntshai ntshai nws, dhia rag rhi rau ua qhov tsev tawg tag lawm xwb. Tuam Lij Koob tsuag khaub muag tsuag rau nws cov tsiaj, ces nws cov tsiaj khiav lawm tag tsis tshuav ib nkawm li. Ho Nkauj Keeb Tab Seeb cov, ces nws puab hmo ntuj xwb, nws puab tau nws muab khaub hlab pav qhov muag cia tib si, nws muab khaub muag tsuag tsuag rau nkawm tsiaj twg muaj sia kiag, rua muag kiag khaub hlab tseem pav qhov muag lawm, tsis tau pom kev, haj tseem xuas rau ub rau no. Nkauj Keeb Tab Seeb cuab cuab muab plhws plhws twb seej seej lawm, nws mam li muab khaub hlab daws tawm ntawm tus tsiaj qhov muag, ces Nkauj Keeb Tab Seeb tsuag khaub muag tsuag rau nws cov tsiaj. Nws cov tsiaj seej seej me qab vag tsib taug, tsiaj mus ua si pawg lug seej seej kawg li. Niaj hnub no thiaj muab hu ua tsiaj nyeg. Tsiaj nyeg yog poj niam cov, tsis zoo li tsiaj qus. Tsiaj nyeg thiaj seej seej, ho Tuam Lij Koob cov mus ua tsiaj qus pom tsis tau neeg li. Tsiaj qus yog txiv neej cov, txij thaum ntawd los ntiaj teb thiaj muaj tsiaj nyob rau hauv hav zoov, hauv zos, puv ntiaj teb li niaj hnub no. Zaum no ntiaj teb yam dab tsi los tsim muaj txhij muaj txhua lawm, tab sis Tuam Lij Koob thiab Nkauj Keeb Tab Seeb nkawd twb sib yuav ua niam txiv tau cuaj xyoo lawm. Nkawd tsis xeeb muaj ib tug me nyuam los cia yeej noob li. Nkawd ob niam txiv thiaj mus nug Yawm Saub. Yawm Saub hais tias, neb mus txog, neb mus txaug 12 ntshua ntawv nyiaj ntawv kub, laug 12 chaw ntaub maj, rhawv 12 txoj kab tub kab ntxhais, teeb 12 tshooj phaj, tuav 12 lub ncuav, 12 tshooj diav, 12 tshooj tais, 12 ntsiav taum paj thiab tswm ciab paj ntoo los tos tub tos kiv, thiab neb npaj 12 rawg ntxuag nqaij txhiab, 12 rawg ntxuag nqaij ci, 12 ce khaub ncaws txiv neej, 12 ce khaub ncaws poj niam, yuav los tos tub tos nyab, ces neb npaj fab peem tau, neb muab feeb tuaj rau nram tiaj. Txiv tuaj 12 tswm xyab, niam tuaj 12 tswm xyab, kim caug hu kom niam nkauj Kab Yeeb, txiv nraug Kab Yeeb puag pem hauv ntuj tuaj yoom tuaj noj, es thov tuaj xa tub xa kiv tuaj rau neb, mas neb thiaj yuav muaj tub muaj kiv lawm yav tom ntej tau. Nkawd rov qab los txog tsev, nkawd los fab peem teeb txheej tau ua raws li Yawm Saub hais rau nkawd tag. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces Nkauj Keeb Tab Seeb thiaj xeeb tau ib plab me nyuam. Plab me nyuam ntawd los nyob tau 12 lub hlis rau hauv leej niam plab ces mam li yug los. Thaum nws yug tau los ua cas ho tsis pom me nyuam li, txawm yug tau ib lub niag nqaij kheej kheej li lub niag taub xwb, tab sis ho ciaj sia ua ntawm nthoom thiab. Nkawd ob niam txiv tsis pom qab yuav ua li cas, nkawd rov qab mus nug Saub dua, Saub thiaj hais tias, lub ntawd txawm yog neb me tub me nyuam ntag. Luag yuav cia neb maj mam yug tau ib tug zuj zus mas yuav qeeb heev, ntshe neb yuav yug tsis taus, ces luag thiaj tso los ua ke tib zaug li ntawd. Neb rov qab mus txog tsev, neb mus muab lub niag nqaij uas zoo li lub niag taub ntawd, neb muab phua ua ob sab loj sib luag, muab ib sab rau Tuam Lij Koob, muab hlais 12 daig kom loj ib yam, ho muab ib sab rau Nkauj Keeb Tab Seeb hlais kom loj ib yam thiab. Ces neb muab niam li ib daim, txiv li ib daim coj los chob ua ke. Txiv li chob tuaj sab laug, niam daim chob tuaj sab xis. Tag ces niam tso niam cov kua mis ywg rau tshais nqaij ntawd ib tshais peb tees, ho txiv muab mov puab rau ib tshais nqaij ntawd peb lub mov. Tag ces coj ib daig mus khuam rau ib qho. Tab sis neb nco ntsoov, thaum hlais, thaum muab chob ua ke, thiab thaum muab coj mus khuam, mas tsis txhob hloov tes li os, ces neb thiaj li yuav tau me tub me nyuam. Yawm Saub hais qhia rau nkawd tag, ces nkawd thiaj rov los txog tsev, nkawd los muab nkawd lub niag qe nqaij uas zoo li lub niag taub dag es ua pa nthawm nthoom ntawd muab phua raws nkaus li Yawm Saub hais qhia rau nkawd. Nkawd pw hmo ntawd ib hmo, tag kis kaj ntug, ua cas nim pom neeg nyob ua tsev pheeb suab zom zaws rau qab vaj tsib taug, ho nim rauv taws ua ncho oo niab. Nkawd thiaj sawv mus xyuas thiab mus nug na has, ob, ua cas muaj 12 nkawm niam txiv hluas hluas, zoo zoo nkauj zoo zoo nraug, ho pom dheev nkawd mas niam kim caug ntwb ntua tsa tes hawm nkawd mos nyuj nyoos xwb. Ces nkawd thiaj paub tias yog nkawd cov me tub me nyuam uas Yawm Saub qhia nkawd. Nkawd coj los tsev, nkawd tsis paub yuav tis npe rau li. Nkawd thiaj muab tus uas nkawd coj daim nqaij mus khuam rau ntawd tis npe hu raws li tus khuam rau saum tsob maj, nkawd thiaj muab hu ua Yaj. Tus khuam saum tsob ntoo, nkawd thiaj muab hu ua Xyooj. Tus khuam saum tsob cawj, muab hu ua Hawj. Tus khuam saum tsob nroj, muab hu ua Thoj. Tus khuam rau saum tsob tauj, muab hu ua Lauj. Tus khuam rau saum tsob looj swm, muab hu ua Kwm. Tus khuam Saum tsob muaj tsuas muab hu ua muas. Tus khuam saum tsob ntseej muab hu ua yees. Tus khuam saum tsob tsaj muab hu ua vaj. Tus khuam saum tsob ntoo thwv muab hu ua vwj. Tus khuam saum tsob ntoo ncaj mis muab hu ua lis. Tus khuam saum tsob ntoo nyab muab hu ua tsab. Lawv muab lawv sawv daws tis npe tag, nkawd ob tug ua niam ua txiv nkawd mam coj cov me tub me nyuam mus ua vaj ua tsev ua noj ua haus, nyob yam kaj siab lug los tau ntev xyoo. Lawv thiaj muaj tub ki muaj xeeb zeej xeeb ntxwv coob zuj zus. Lawv tsis zoo sib yuav ua txij ua nkawm, tsis zoo ua tshoob ua kos. Tuam Lis Koob nkawd ob tug yog poj saub yawm saub, nkawd muab nkawd cov me nyuam tub me nyuam ntxhais 12 lub npe ntawd coj los mus teeb feeb ua 12 lub xeem, kom zoo rau tej tub tej ntxhais sib yuav ua txij ua nkawm ua tshoob ua kos. Tus hu ua Yaj txawm muab ua xeem Yaj. Tus hu ua Xyooj txawm muab ua xeem Xyooj. Tus hu ua Lis txawm muab ua xeem Lis. Tus hu ua Hawj txawm muab ua xeem Hawj. Tus hu ua Thoj txawm muab ua xeem Thoj. Tus hu ua Lauj txawm muab ua xeem Lauj. Tus hu ua Kwm txawm muab ua xeem Kwm. Tus ua Yees txawm muab hu xeem Yees. Tus hu ua Vaj txawm muab ua xeem Vaj. Tus hu ua Vwj txawm ua xeem Vwj. Tus hu ua Muas txawm ua xeem Muas. Tus hu ua Tsab txawm ua xeem Tsab. Li no ces lawv thiaj muaj 12 xeem. Tom qab no lawv 12 xeem, 12 niam txiv ntawd, lawv cov me nyuam xeeb zeej xeeb ntxwv yog cov caj ces uas hu ua Yaj no yug los, lawv txawm hais tias peb yog xeem Yaj. Tus uas caj ces yog tus hu ua Xyooj no yug los ces lawv txawm hais tias peb yog xeem Xyooj. Tus uas caj ces hu ua Hawj no ces lawv txawm hu tias peb yog xeem Hawj. Nyias txawm hu nyias xeem raws li poj koob yawm txwv lub npe, ces nyias thiaj muaj nyias xeem lawm xwb. Tab sis tag nrho 12 xeem Hmoob no mas puav leej yog tib tug niam tib tug txiv yug los xwb. Zaj keeb kwm los mus xaus li no lawm. Qhov kawg no kuv ua tsaug rau ib tsoom zoo niam zoo txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas sawv daws tau koom nrog kuv mloog txoj keeb kwm kev cai teeb tim ntuj tsim teb xeeb, keeb kwm noob neej ntawm yus haiv neeg los mus xaus li no. Kuv ntseeg tau hais tias sawv daws mloog txoj keeb kwm no lawm, sawv daws yuav kawm tau ntau yam ntau tsav, kawm ua tus neeg ncaj ncees, ua tus neeg hlub yus haiv neeg. Txoj kev ncaj, txoj kev zoo yog ib txoj kev yeej tas txhua tsav txhua yam. Es txoj keeb kwm no thaum dej yuav nyab lub ntiaj teb, luag tsuas xaiv tus neeg ncaj ncees. Qhov los mus xaus twb qhia tau hais tias Hmoob ces yog tib tug niam tib tug txiv yug los xwb. Lub xeem tsuas yog muab coj los cais kom zoo sib, tej tub tej ntxhais zoo sib qaws ua txij ua nkawm, zoo sib sau los ua lub neej. Yog li no, thov ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no kom sawv daws sib hlub mog. Peb peb yog ib tug xwb, es txoj kev sib hlub yog ib txoj kev loj tshaj plaws. Vam thiab cia siab tias ib tsoom zoo niam zoo txiv, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, nej nrog kuv mloog txoj keeb kwm no thaum pib los txog thaum xaus, nej yuav kawm tau nce qib lawm ib qib. Es kuv li ceeb ntsa ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Thov kom peb tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, txoj kev muaj yeej, sib hlub sib pab sib txhawb. Peb yog ib tug Hmoob. Ua tsaug rau sawv daws mog.